Yaznıñ 100 künü, iyünniñ 11-inden Avropa Birligini vizalarsız ve biometrik pasportı ile ziyaret etmek imkânından tahminen 236 biñ vatandaşımız faydalandı. Ukrainada Avropa Birligi temsilciliginde qayd etilgeni kibi, yaz mevsimi devamında ukrain turistleriniñ sayısı bıltır olğanına köre 10 fayızğa arttı. İş tapmağa istegenler esasen Poloniya ve Macaristanğa bara. Bu yönelişni 107 biñ seyahatçı sayladı. Faqat er kes turistik maqsadı ile ketmey. Çoqusı iş qıdırmaq maqsadınen yolğa çıqa. Год 2015. 2015 senesi Poloniya Ukrainağa tahminen 700 biñ davetni berdi. Daa doğrusı, 750 biñ çağırtuvnı. Poloniyağa qanuniy şirketler vastasınen 6152 insan kirdi. 2016 senesi tahminen million 300 biñ iş daveti berildi. Qanuniy şirketler vastasınen tek 9,5 biñ insan kirdi.